Welcome guys, pano pa Tsamba loimba Audio Malawi TV imene TI amakupasilani ndi aja nditu audiomalawi.com ndi chithandizo chochokera ku Dafra Frames, Triple K and Ben Records. Tili pano lero nditu yayi kupaseni soni zakupsha ya mu studio muno nditu kucheza ndi anthu nditu nkhani mukudziwa kale nditu since we are starting this program utakatucheza ndanthu ambiri. So today we have also oimba wina watsopano nditu amene aticheze naye pano tikati yayi tikufusa mafunso komanso nditu atiphunzitse ya kuti kodi tingatani ulendo nditu nikukumimani nonse kuti yayi monye ndiwande tenitu tikhepenepo tione program ino osaiwala. This is Tsamba loimba Audio Malawi TV each and every Wednesday ya nditu ya pamene makhala ndi zochitiko zosiyana. So lero lino tande nditu tiyendeni modzi. To those who just join us, I just want to welcome you guys. Thank you so much for your support, and don't forget to subscribe, like, comment and share on comment section. So to the van, let's go together. So boom boom, yeah. Mwingine ni 211 town the story part of Audio Malawi TV. Let's go and wash out. Chambira mama ndwandiro masoma banje. Inenda swela bwino kai maswela banje. Inenda swela nditu bwino nditu yamene mukuonera muzoona kuti mu studio muno mubebe chifukwa inu mama. Yes. Ndemuna kuteka watu betu akutionera pano wakuonerani tu mali yosiyana ku Malawi nakonso kumeneko iyaya kuyembekezo kuti kodi timve kuti the beautiful lady in the studio akufuna tione kusozotani tango ndi masulani kuti dzina ndani komanso kuti mumakhalira kuti ndi mai business ndachoka chabwino tipakhalira ku Mafia Station 2 kwathu kumzimba chababoma ndi wa Baraka unakwata ku Baraka wonke kudzimba munafika kwani ku Baraka fa iso deni procedure isabetina kweni nene Mulungu alemba amakhala lithuwa kwanelisa. Okay jabwino mama tete ndithulipitirire pamene ndithu yayi tikuonera pano komanso ndithu yayi tikumvera zosiyana ndefunso kumanena kuti panopa programu ya anthu oyimba timakhala tikudziwa mbiri zanu tatifotokozereni kuti kodi chiyambi chani chakuyimba chidayamba motani. Ine nene kuti makamaka ndimayimba mkwaya ya Chitemwano Women's Choir. Yes, panel Mafia CCP. Chabwino. Ndipo kwaya yathu inayamba 2021. Okay. Tidangokhala zimayi awiri kulingalira monga njala ya kuyimba. Kuyimbaso ndi uthenga ndithu wapadera. Basi taona kuti kumene ndithu ya nthawi zina umaposola likumene. Umaposola likumene. Ndeti pange bwanji. Chabwino. Tikope anthu abwere kwa Mulungu. Ndeti nangopanga chisankho kuti atingoyamba kwaya. Kwaya yathu tinaipasa zina Chitemwano. Ndeno mwino wanthu kumati yayi lero lino zikuoneka kuti yayi tikhale ndi anthu amiti lero lino ndithu akumva mwina zosiyana kuti yayi si CD yanga kapena kuti si nyimbo zanga koma ndithu ndi mgwirizano wa azimayi umene machitika ndithu pa CCP kuno ku mzinda wa Pretoria, South Africa imene ndithu mayimba ndenkhani ndi mwina tinene kuti mwina mabwera azkwaya imene ndithu muli osogolera umenewo. Yes. Ndabwera ineyo monga mtsogoleri wa Chitemwano. Yes. Nde mwina wanthu nkumati yayi tuwo mayiwa akuoneka ngakhale kuti abwera mwina okha mwina sangakwanise kuyimba tangomenya nika freestyle kuti mwina wanthu akhulupirira kuti yayi awadi mawu amukwaya pakatikati imba ndananga inyanda nanga nati ndazomera uyeni danda pamaso inu nafumapo ine pamaso inu biza kwinu dada munigowokere. Okay chabwino tathokoza nde tayimasulireni nchichewa kuti kodi nyimboyi ikutilengera uthenga wanje mwina nkutheka amene ali kusela kukonelani nkumati yaya papa nde taona kuti ndi gospel komano sitidamve tafotokozereni anthu mo masula bwino. Nyimbo imeneyi utanthauza kuti monga munthu ukuvomereza kuti ineyo ndachimwa nde ndikubwera kwa inu Ambuye ndikhululukire. Chabwino. Yes. Izili ngati kuti yayi nyimbo yakulapa ndithu yodzitukuthula wekha pamaso pa kuthula wekha wazindikira ndithu kuti ineyo ndine woperewera. Chabwino. Pite pamaso pa Ambuye. Chabwino. Ndiye funso nkumati mmene mwafotokozera kwaya yanu mwina ndikutheka ndi chikhulupiriro kuti imadziwika bwino ndi wanthu tatifotokozeni kuti background yanu idayenda motani ndi kufika point yoti yayi mwafika magwirizana bwino kuno ku South Africa mu mzinda wa neno Mafia Station 2 kapena kuti yayi extension kaya chani koma muna Mafia mumayenda motani komanso zidafika motani.
monga ndafotokoza kale poyamba paja mayambidwe ake koma kuyenda kwake takhala ndithu tikuyenda mwabendabenda chifukwa tilibe munthu wina aliyense wotiimira koma chilichonse timapanga azikwaya nde kukakhala china chake chofunikira monga kaya kupanga ma-audios timasonkhana ndalama aliyense apereke yomwe tasonkhanayo kukakhala kuti china chilichonse chikufunika timangosonkhana monga ifeyo tagwirizirana azimayi azimayi kwa anthu amene tiyayi mukuti joyina komanso amene mukutionera pano pa Audio Malawi TV. Iyi ndi tiyayi, this is a bright channel imene tiyayi timakupasilani anthu osiyanasiyana pano pa Audio Malawi TV Tsamba la Uyimba imene tiyayi timakhala ndi anthu osiyanasiyana ankhani za gospel kapena kuti nyimbo zinali zonse. Ndi pano lero ndi tiyayi Wednesday tili ndi oyimba amene tili abwera azikwaya nde tili pano ndithu kufuna ndithu kudziwisisa bwino kuti kodi kwaya imeneyi ili ndi mbiri zotani. Nde mmene mwafikapo ndithu yayi tikulandira kuti tiyendipitire limodzi mwatipeza ndithu tili pa katheka singapite ndithu yayi patali nde tikupitirirabe. Mayi wanga mwina nkutheka kwathu kumati yayi tifunse nawo kuti kusaliko wanthu avine tipasene nyimbo imene tiyifutumule pano wanthu avine kuimba umene kuti yayi wanthu ndithu akhoza kuimba pabwino nyimbo ikubwera ine pano chabwino. Nde nyimbo yake khale iti kapena kuti mutipase nyimbo amene mene mukudziwira kuti mutu wa nyimbo khale chani. Nyimbo yake ndithu yomwe timayimba payi yomwe tiyimbe pamene imene mukunena kuti mwati tananga ndalakwa ndikubwera kwa inu Ambuye. Chabwino ndithu pamene patete tiyayi tionene nyimbo iyi kuti muli zotani tibwereso pano ndithu timve zambiri zikomo kwambiri. So nyimbo ndi imeneyo ya video ndithu yabwino majabulide okoma wanthu ndithiyayi azimayi aluso ovine ndithu mochisakaso nde mkhatikatimo muli uthenga umene tiyayi akufotokoza zakuzipereka moyo wako komanso moyo wanga kwa Mulungu kapena kuti Yesu Khristu mwini wake moyo kufotokoza tiyayi nthawi zino kazindikira kuti munthu wachimwa zimafunika ndithu kugonja kuulula ndithu chimene uli Mulungu amayankha. So pokhala ndithu kwaya ya CCP amene mukuitcha ndithu chitemwano CCP kwaya something that ndefunso kumana zoti nyimboyi kodi ndizomwezo matenga makope kumangopanga copy and paste kapena mumatani kwenikweni tatifotokozereko makamaka mu album yathu yomwe tangopanga launch mwezi wathawu nyimbo zambiri zopeka tokha tinangokhala basi kupanga nyimbo zija then kenako kuziyika pa group paja kuona kuti zikhozokhala bwanji kumveka bwanji aliyense ayikepo maganizo ake then kupitizana kuti ayi tipange chonchi chabwino. Funso ndithu amene yankhola mveka momveka bwino ndithu wathu somwe asangalala amene ndithu mwayankhira ndi funso lina nkumati monga iniyo kwaya mukamakhala mumasalira anthu ngati ati amene ndithu yayi pakuimba kwanu gospel mumakhala beti mtima kuti yayi titazafikira pakuti aja zikhozokhala bwino olo mwina mwake kumati yayi poti za gospel sizimakhala nsanje komabe kumakhala kusilira kwina kwake kwabwino kuti mumasalira anthu ngati ati oimba gospel. makamaka kumbali ya ine ndikusilira nditafika pa masintha chabwino CCP umanyano kwaya moti mmene mwabwera inuyo panopa kwaya yanu mumafunitsitsa itafika ndithu ngati pa masintha pamene pondithu ndi mukuona ngati kuti ndi njira zanji zimene mungagwirise zoti kwaya yanu ikhalire yachimvano ifike ndithu pa masintha CCP. makamaka choyamba pakati pathu pakhale kugwirizana chabwino komanso tikamatumikira
tisatenge kuti ineyo mwina akayamwa kuti mwakuti koma titenge kuti ntchito iyi ndi ya Mulungu watituma tonse monga kwaya kuti tikamutumikire ndipo chilichonse chimene chikufunika kuti tichite aliyense akhale nawo mtima wokwanirisa chinthucho tisakhale ndi mtima wodandaula kuti apapa sindingakwanise koma tinazipereka tokha kugwirizana kuti ineyo nditero lecho ngofunika nkugwirizana chikondi kuyendera limodzi chikondi tuchisogole kwa anthu amene tuyayi mukutonera pano pa Audio Malawi TV pa tsamba loyimba mwina ndikutheka kuti azimayi ena amitha kukonerani pano ainanu chidwi chokuti yayi amve kuti mwalimbikitsa zotani funso langa nkumati pokhala ngati pa azimayi pamalo nokhaso mukudziwa pamakhala zinthu zambiri zofokesa mungalimbikitse bwanji kwa azimayi amene akukonerani amene ali m'magulu amakwaya koma sakwanisa kuyendera limodzi ndi anzawo kapena kuti amakhala kuti ndi anthu choti amakhumudwa nsanga mungalimbikitse zotani kuti apite chisogolo ukakhala kuti ukutumikira Ambuye choyamba ukhale wozichepesa nde kaya china chilichonse chokhumudwisa chikachitika usachoke pamaso pa Mulungu chifukwa choti wakhumudwisidwa chifukwa zambiri zimakhalapo monga ife azimayi azimayi ndi nkhondo ndi moto ife timaoneka ndithu wokondana pamaso koma kumbaliku hayi moto ndithu kusunkha pang'ono koma chongofunika nkuzichepesa kukhululuka nsanga usamasungirana mangawa ingakhale Bible limanena kuti usakwiye kulowesa zuwa nde monga ife monga Kristu tikuyimba tikumuziwa ayi ndithu sitiyenera kutero koma tikhale wokhululuka nsanga usasungirana mangawa mawu ndi amene ndithu yayi ochokera kwa azimayi zathu amene akutilimbikitsa lero ndimafuna ndipherepo mphongo mawu amene ndithu akamba muona mtima kuti mukuti muonesetse kwambiri machechi ambiri mumakhala modzadza azimayi kusonyeza kuti mzimayi ndi amene ndithu amakhala pasogolo pachifukwa chimenechi apereka ndithu uphungu komanso ndithu yayi kulimbikitsika kwa anthu ngapene mukutionera kuti yayi mzimayi amene ndithu akhale ozidalira pa yekha komanso amudziwe Mulungu amene akumtumikira ntchito imakhala kuti tikamayimba tikamatani timamutumikira Mulungu osati munthu yayi nde zokhumudwitsa zimakhala zobwera like Bible said kuna kuti yayi osaona ngati kuti musomu mwa Chikhristu muli moyera yayi muli zokhumudwitsa koma tsoka kwa iye otani obweretsa odzesa chikuchi kusokonezo ndakoti mukhala tokhululuka osamasungirana mangawa azimayi kukhala pabwalo kumakhala kovuta koma kakhala ndi mtima wozichepesa zonse zimene tikupitirira ndithu moteromo nde tatifotokozelani mwina nkutheka mudayankha kale katikati mno ena mwina alamuphapo muli ndi maba mwangati kwaya imene ndithu mwatibwesa msiku lalero chiyambire cha kwaya yanu mwatulusa mababa mwangati tili aba imodzi moti yayi mudachita ndithu lonji dachita ndithu yanko komo ndithu moti zidayenda ina Takwino nkhani ni motera munituti yayi akudikira fetomwe ndithu yayi kuti tizawa apange support nkhani ndiyo kuti yayi tisapangana supporters mayi tisamakhale ndi mtima wa jealousy whatever you are doing there please remember to support your women as well ndeti kupitirira motero mo pano pa Audio Malawi TV amene tiyeni kucheza pano ndithu ni kwa imene SSP yochita kuti chite mwano tupita motomo nde tatifotokozelani ndizovuta zanje zimene mmazipeza mu nkhani ya mayimbidwe azikwaya ndithu azitimu mumakumani mavuto otani monga tili kuno ndi malo oti ambiri timagwira ntchito chabwino kunkhani ya mayimbidwe practice kumana maso ndi maso koma timangopangira practice pa WhatsApp chabwino nde pamakhapo kuda kunena kuti wina ndithu asuke mawu oti aziwe mawu ake kuti ineyo anga ndi oto kapena sapu ayi timangoyipa monga aliyense watani wayiverera nkhani ndi imeneyo mumvetsetse kuno bwino kuti yayi kuona kumakhala kovuta mkumano omwe akhala wovuta sinangatile mu dziko laweni malamulo ndithu amakhala kuti ngovuta ndipo funa ndithu kufunitsitsa mtima okuti timutumikire Mulungu amene kudzera mayimbidwe akuti adapanga ndithu ka group kamene ndithu yayi amangolumikizana nkhani ya mayimbidwe ndeno tete ndifunseni mno bwino monga inu azimayi mwakamba kuti yayi mumatha mwina kupitanso malo ogwirira ntchito mumagwira ntchito tatifotokozere muno bwino zimakhala motani pamene papa kwa anthu ena ndithu ndikukhulupirira kuti muli babanja mumakwanisa bwanji kuspenda nthawi yokuti bambo alandire chikondi komanso kukwaya Mulungu akwezedwe chifukwa cha mawu anu mumakwanisa bwanji kuzigawa timagawa nthawi monga ifeyo achite mwano women's choir timapanga practice Saturday Tuesday and Thursday chabwino nthawi 7 o'clock ndipo khala mayi wapabanja ayenera kuzichoyamba pamene poponde musindikize ndenera kuziwa kuti nthawi ya 7 o'clock ineyo ndikhala ndili pa line
ndipike nsanga ndipereke ulemu kwa bambo abe panopa ndukalowa kai kujani kumpingo nde Mungu ndipasaka nthawi pang'ono kupempha tumwa ulemu osati kulamulani koma kuti za Mulungu ziyende bwino uyambeso wapanga kaye bwino nyumba mwako chifukwa situngatumikire Mulungu kunja pamene nyumba mwako sizili bwino zimabweresa nkhondo nde monga azimayi timagawa nthawi uyenera kuziwa mwini wake kuti apapa ndipange mwakuti kuti pa nthawi iyi nzakhale zonse nditamaliza zinazo zimabwera after mwina wanthu omvera nkomati yayi lero ndithu our presenter wakhala ndithu nthawi yayitali mumazenera ndendatiya ndi chonse ncholinga ndikhale serious pang'ono funso langa lobwera bepompa mwanena momveka bwino kuti yayi monga mayi wachigwirizano amafuna ndithu apereke ndithu nthawi kwa abambo komanso Mulungu amene antumikireso moona mtima nde mwakamba momveka bwino kuti sizingatheke kukondweresa ndithu a Mulungu yeti nyumba muli ngati kuti mikangano nde mwapereka mkatimo ndithu maomveka bwino akuti azimayi tisindikire panepo tidzimveserana chifukwa programu iyi ubwino wake timakhala kuphunzisana komanso ena amabwera pano kuti pasamalangizo kuti ife sikudzidziwa mwina kutheka ena kwaye kukuvutani kujoine fo kuti mukanika kuti muzibalase zinthuzi nde mayi wa dzanu obwera pano kunena kuti yayi ulemu usogole apempheni abambo kuti yayi 7 kuluko kapena 8 kuluko mmene mudachitira 20 nkumano nde mwa chimenecho sima ndiphike pano 5 koloko pamene paja ndoti mmene mwaterawo dadi kunyumba amanyadira kuti napeza machini kale simene ndokuti apopo yayi nthawi mwagawa muno bwino Mulungu akondwera komanso yayi banja likhali kwenda bwino Bible limakamba momveka bwino kuti tisanambe ndithu kusogoza chine chonse tisogozane chikondi osamadererana komanso osamapepusana nde chimodzimodzi kwanu ndithu amene mumayenda m'magulu osiyanasiyana tiyesese kusunga ulemu kwa chikondi athu tialemekeze chifukwa iwowo one day azakutipanga support nkhani yake kuti nde tikupitirira moterewo mukucheza ndi mzimayi zathu muno amene wabwera ndi luso kutifotokozera mwinaso ena kutheka banja mulidzokuendesa kwake bwino ngakhale muli ndi mphaso kuti yayi mphaso yangayi sizokoneza nayo banja koma ndiyendesa motero ndiye tikupitirirabe mukamafuna mwina mwake kuyenda m'mashow ena mwina kutheka zimakhadzo wavuta kwa anthu ndithu amene aloyimba more especially kwa anthu ena mwina kutheka ali ndi nyimbo zawo koma makanika mwina kutheka kuyenda kusapota anzawo mungawalimbikise motani kuti kapena kuti ndine kuti ubwino omayenda mwina m'mashows kapena kuti magulu osiyanasiyana kupanga support azinzanu mumaona motani ngati mumayenda monga ifeyo tisapite patali monga ifeyo kwaya yathu sitingayenda chabwino ndipo ubwino ndikuipa kwake taziona munaziona ndipo munaphunzira ndipo ndinaphunzira chabwino ndipo ndinacho chikhulupiriro kuti amati tit for tat ye tinakhulupirira kuti zimathekadi ndipo ziliko ndipo si nyimbo chabe ziliko ndithu chabwino zinachichitikira ndithu ife kuitana anthu ndithu koma osabwera tinangopanga launch toka ndiwo afurukozereni wanthu bwino ndiwo mwana ngotifunira zabwinowo kutizira chomwe anatikonzera nde tinaphunzira kuti akamati kumusapota nzako zimachitira ubwino pamawa zoona tisamangomva koma tiyeni tikhale ogwirana manja chifukwa mavuto satha wina akatikonzu iweso utikonzu akamati itana tiyeni tikhale nawo mtima ofuna kupita kukawathandiza anzathu kungopezeka malo aja ndidaliso kusiyana nkungokhala ndithu wanthu ndithu akamba momveka bwino kuti kwaya yawo idali yaulesi kunkhani za mayendedwezi koma itafika nthawi yoti ndithu akufuna nawonso kuti nzawo apange kozu popeza osama apanga ndithu zoyenerera zidawavuta dadaphunzirapo mawu achizungu amati yayi we learn through mistakes mistake amene timapanga ndithu yayi timaphunzira moteromo mwina kutheka nanunso mumachita zomwezo yayi ngati muli ndi nyimbo zanu tayesa ndithu kumapanga support anzanu yendani muzionekera ali nakale apa ndithu mayi wanga kunena kuti iyayi ngakhale ulibeke nakali konse koma kufika kokhala malo ndi daliso wanthu amadziwa kuti yayi akuti makonda kuyenda ndiye tikupitirirabe mwina wanthu kumati yayi takomeka nawo tu wanthuwa tikuwafunitsitsa kapena kuti yayi we need to support them kodi kuyafotokoza kati angakupezeni bwanji kuti mwina mwake ayankhuleni nani monga ifeyo achite mwano ngati wina wake afuna akumane nafe
pali a director athu pali ma mistresses athu chabwino tikozopereka nambala chabwino ndithu chabwino nde sindikudziwa ma social medias mumaendera ma platform ati kuti mwina mwake anthu akupezeni mwina Facebook, WhatsApp komanso ngakhale ku YouTube fa masiku ano zinthu zikuoneka kuti zaphweka ife kumene kukhanga tikuti ayi kulibe sitinafike kumene chabwino mofotokoza momveka bwino asiye nambala ndithu izi ndamusimo kuti ayi ngati mufune kuti ayi mwapange support ati muyankhule ndithu ni ma directors komanso ndi ena akuluakulu mmenemo mopitilira mawu anomaliza anthu ndithu kupita kwa Malawi ndithu amakonelani komanso ndithu amene akhala nanu pano ndikupangani support mungayankhule motani ku mawu anomaliza mawu anga omaliza ndonena kuti kwa anthu amene tinapanga chisankho chomuyimbira Ambuye tisatenge kuti ndi chinthu chophweka kapena tisachike business chabwino koma tiziyimba ndi mtima ofuna kukopa anthu ena kuti abwere kwa Ambuye chifupi ndi Ambuye chimene ifeyo tikuyimba tizikhala pa ife tizikhala chisanzo chabwino kuti wina wake amene sakumuziwa Yesu adze chifupi akhale nayo njala yofuna kubwera kwa Ambuye chifukwa masiku ano oyimba ndi ambiri koma nkhani yavuta business koma za Mulungu sizifuna business tiyeni tikhale wokhulupirika pamaso pa Mulungu tiziwe amene timutumikira ndipo iyeyo ndi woyera ifeso timuyimbire mu mzimu ndi choonadi chabwino zikomo kwambiri ndimene tiyayi tachezera pano ndithu pano pa Audio Malawi TV ndithu ndi mayi wathu msiku lalero nde mwaishi tine kuti yayi tisadzikepo pano nde mayi wanga choyambira ndithokoza kwambiri ifa cha nthawi yanu imene munatipasa Ambuye akudaliseni kufikeso siku lina tizecheze nanu ineso ndakunyadirani kundipasa mwayi woti ndisapezeke pano sisi nditopheka koma mwamba kulandira ulemu zikomo kwambiri akudaliseni wa mwamba zikomo kwambiri tikupitirabe ndithu pano pa Audio Malawi TV pamene tiyayi tifuna ndithu tikuangule nafenso kuti yayi tidzipita ndiyeno nkhani yake ndiyo kuti munthu watilimbikisa mosiyanasiyana kuti yayi masiku anowa yachuluka ndi business nde tatini tonse ndithu amene tikutenga magawo amayimbidwe makamaka ku gospel tiyesese tikamakhala tikhale ndithu anthu osogoza mawu ake pasogolo osati ndalama chifukwa munandikutheka mukhoza kuona kuti ambiri mwa iwo anthu ambiri ndithu anagwa chifukwa chotenga ndalama kuyise pasogolo ndikusiya za Ambuye mbuyo. So thank you so much guys for your support, for your ndithu attention kukhala pamene ndithu kumoni ndithu channel chathu sizophweka mwayicha Ambuye ndithu akumwamba akudaliseni pa chini yonse. Thank you so much and don't forget to subscribe and like, comment on Audio Malawi TV. Mwenendile 101 Time the story. Bye bye and see you next time. Thank you.